Puila puila o chini borok rok achuk khamphlai manani bagwi lukurok bai borom rwjaknani bagwi, lukurok bai soi soi kaham borok hinjaknani bagwi baksa baksa borok rok mwtai rok hai khe rup naui lukurokni thani o nukjago. Kok kaham kaham saui, kok kwtwi kwtwi saui lukurokni bwkhano pai khibio. Phiyaba balokte balokte lukurok rwktharte rwktharte aphuru khe lukurok bini yago wngmani yagulo khe bo uansuk tero, tabukle joto borokrokno ano puitu chabaikha, joto borokrokno ano tabukle hamjakbaikha, joto borokrokno anole tabuk achuk khamphlai ribaikha hinwi sak sak uansugwi tong tero. Phiyaba omo hai uansukte uansukte phiyaba twrwk twrwk nukjaknani lamao thangrwk thangrwk. Abo hai kheno chini khoroksa Tiprasa doctor hinwi nukjagwi phaikha. Kwbangma lukurokni bwkhano kok kaham kaham saui, kok kwtwi kwtwi saui lukurokni bwkhano bandiui khika, lukurokni bwkhano paiwi khika, lukurokni bwkhano tongthorwi khika. Phiyaba lukurokno tongthokma rite rite, phiyaba tongthokmani yagulo khi kuphurnani nangkha chini Doctor Biswajit. Abo hai kheno kwrwirokno chubanani hinwi, kwrwirokno songchanani hinwi, salni pohor kwchwng sakao kwrwirokno tlangnani hinwi tini para amchairogo thang thangwi lukurokno kok kwtwi kwtwi saio, lukurokno khwnatok khwnatok kok sao. Phiyaba bini o kokrokno khwnaui lukurok belai kheno baksa baksani khao dukho nangjago, baksani mokolo khe mukti kwlaio, baksa khe ba kabo wngwi tini kwbangma Doctor Biswajit lukurokno omtwi khlaiwi tonimani. Phiyaba tabuk tamo hwnmale auto rina phu, bus gari rina phu, bazar hati kwtal songcha rina phu hinwi kona koni thangwi lukurok thani rang naharwi, phiyaba tini YouTube rogo, social media rogo sal brum brumno bini mungwi tini kok sajagwi tongo tei kok phirjagwi tongo. O Doctor Biswajit le thokai se, o Doctor Biswajit le tatal se. Bono tei lukurok puitu ta chabai sidi, bono ta rwkthar bai sidi hinwi tabukle lukurokni bukhugo se tai tai khwnamani khwnao. Aboni bagwino ang bo tini swrapsa norokno kisisa o kokno sanani bagwino tini norokni bagwi o video tubui phaio. Buini yaphani thani o rang naharma haino, phiyaba o Doctor Biswajit hinjaknai ani yapha bo 2000 rang twlangwi siring siring khe tongwi kha. Phiyaba jephuru rang bono riphuru, aphuru bo kok kwtwi kwtwi khe satero, nono bwskangni talono auto riwi rinai. Phiyaba ang bono swngkha, kubui de manai ba sir? Bo aphuru sao, tamo wngwi maya tongnai ba? Bui se mankha hwnkhe ba nwng bo manai ta. Omo hai hinwi puitu chaui ang bo tini bono 2000 rang riwi rimani. Phiyaba January laikha, February laikha, tabuk March tal tabuk thangtwi thangtwi wngwi tongo. Phiyaba autoni imang hai khe ba autoni bumakhang nukna karile tini o Doctor Biswajit hinjaknai autoni kokthairok hai khe ba auto rinani hinwi kok samarok biyang ya biyang tini sikok hai khe se tini rang chao auto ri manya hinwi sajagwi tongo. Aboni bagwino ang lukurokno sanani muchungo, o ha sakao chini borok munisurokno lukurokno kaham bo khaio, phiyaba jora jora hamya bo khaio, jora jora o lukurokno no dosa bo phwnango. Aboni bagwino jeswk phano o ha sakao chini borokrokni bisingo mwtaini rup naui phai phano, kok kaham kaham tini sa phano, kok kwtwi kwtwi sa phano, kok kwchang kwchang sa phano, chwng puitu chanani tei kok kwrwi. Aboni bagwino jotono husiar tongbaidi, jotono hus tongbaidi. Je borok kok kwtwi kwtwi sao, je borok kok kwbang khe sao, je borok lukurokno mwnwi rio, je borok lukurokno tongthok riwi kok sao, phiyaba amo hai borokno norok tinini simi sinina nangnai, tei saimana nangnai bini abo osoi se tei omo hai borok rokno chwng nukha hinkhe no tei omo hai kok rokno khnakha hinkhe no chwng jotono chini lukurok sawi manbainani nangnai. Omo hai kok kwtwi kwtwi sanai rok, kok kaham kaham sanai rok, lukurokno bwkha tongthok rinai rok, a borok rok abo kubui ya, a borok rok wngkha tatal se. Nini ani bwkhano painani bagwi se, nini ani thani borom mana bagwi se borok tini kok kwtwi kwtwi kok kaham kaham sawi tongo. Aboni bagwino joto Tipra hasteni chini Tiprasa rok jotono saimanani nangnai, hus tongnani nangnai, jotono siyan tongbaijadi. Tinini bagwi amswkno jotonono khulum baikha.